Anak perempuan yang membagi makanan itu Asma. Asma itu mengambil kain, memasukkan batu ke dalam kain. Batu dimasukkan ke dalam kain. Semasa ayah Abu Bakar itu bertanya, nama ayahnya Abu Quhafah. Kata Abu Quhafah, habislah emas Abu Bakar itu semua dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Asma, masih ada Datuk, masih ada Datuk, emas itu masih ada lagi. Kata Abu Quhafah, kalau memang ada emas itu mana dia? Lalu kemudian Asma mengambil emas itu, dia masukkan ke dalam kain, lalu dia tunjukkan ke Abu Quhafah. Abu Quhafah pun memegang batu. Abu Quhafah ni buta, dia tak menengok. Dia pegang, oh ya masih ada lagi. Padahal emas itu tak ada, semua sudah dibawa semua untuk hijrah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang hari ini memaki-maki Abu Bakar Siddiq, maka Allah melaknatnya. Adakah orang yang memaki Abu Bakar dan Umar? Ya, namanya doa sonamai Quraisy. Ibrah yang pertama, bahwa orang yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah orang yang juga mengalami kesusahan dalam hidup. Dihalau dari kampung halaman, dibenci oleh pakcik keluarga sendiri, dimusuhi, diolok, diejek. Jadi kalau kita hari ini pernah terusir dari kampung kita, kita ada susah hati, ada sakit badan, ada jiran tetangga yang tak baik, maka kita bandingkan kita ini bukan siapa-siapa, sedangkan Nabi Muhammad SAW Sayyidul Awwalin wal Akhirin, Sayyidul Anbiya wal Mursalin pun susah juga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Iyamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Kalau kamu susah, maka orang-orang sebelum kamu pun juga mengalami kesusahan. Jadi bila kita bandingkan diri kita, kita akan datang kesabaran, kita akan datang kekuatan, kita akan merasa bahwa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Saya selalu, bila saya dalam keadaan susah payah dalam hidup, sedangkan Nabi orang yang paling dekat dengan Allah, apa kata Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apapun yang engkau mahu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku akan bagi, kata Allah. Tapi walaupun begitu, kakinya berdarah, giginya patah, keningnya berdarah, dihalau dari kampung halaman. Kalau kita dimusuhi orang lain biasa, tapi kalau yang memusuhi kita ini ahli keluarga kita, maka dalam hati kita amat sangat sakit. Dan itu dialami oleh Nabi Muhammad SAW. Bahkan satu surah khas untuk itu yang selalu kita baca dalam sembahyang. Tabbat siyada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu, hartanya, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, kerjanya, usahanya, wa mura'atuhu, istrinya, wa mura'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Jadi kita perlu membanding-bandingkan diri kita. Kalau saya dikatakan orang Ustaz Abdul Somad hitam, kita macam mana supaya nak tenangkan hati kita? Kita mesti bandingkan. Dulu masa belajar di Maghribi, saya duduk di asrama. Asrama tu ada dua, bahagian kanan, bahagian kiri. Bahagian kanan ni orang Arab, orang daripada Uzbekistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan. Yang di sini daripada Nigeria, Burkina Faso. Saya bersama dengan Afrika. Sebab bila di situ saya lebih putih. Jadi sebenarnya hidup ini tergantung kita membandingkan dengan siapa. Jadi kalau ada orang mengatakan kita tak boleh bandingkan hidup kita dengan orang lain, hidup kita adalah hidup kita, tak betul. Sebab Allah Ta'ala dalam Al-Quran
bercerita tentang Nabi Musa, bercerita tentang Nabi Isa, bercerita tentang Nabi Ibrahim, bercerita tentang Nabi Nuh, bercerita tentang Nabi Yusuf, bercerita tentang Nabi Muhammad SAW. Tujuannya untuk apa? Supaya kita bandingkan diri kita. Kita ni tak ada apa-apa iman kita dibandingkan dengan mereka. Tapi iman mereka yang kuat, yang dekat, ibadah mereka taat, tak ada maksiat pun tetap juga ada kesusahan-kesusahan dalam hidup. Apalah lagi kita yang sembahyang kita pun hanya 5 minit. Dalam 5 minit itu pun kadang kita lupa juga pada Allah Ta'ala. Mereka tak ada lupa, walau sekedip mata, tarfata ainin, sekedip mata tak ada lupa pada Allah Ta'ala. Tapi cubalah tengok ujian Nabi-Nabi. Semua Nabi-Nabi hijrah. Nabi Musa hijrah dari Mesir ke Palestin. Nabi Ibrahim hijrah dari Babilonia, Babilonia itu sekarang Irak, ke Palestin. Nabi Isa dibawa oleh ibunya masa melahirkan, fantabadzat bihi makanan qasiyya, di tempat yang jauh. Dia mesti dibawa ke tempat yang jauh, sebab tempat yang dekat ni di bandaraya ni orang dah benci, menuduh ibu dia berzina dengan Joseph, maka dia mesti ke tempat yang jauh. Jadi semua Nabi-Nabi itu kalau kita tengok, tidak ada satu Nabi pun yang tidak mengalami kesusahan. Nabi Musa AS belum lagi lahir ke atas dunia, Fir'aun sudah mencari dia. Semua budak kecil yang baru lahir sembelih lehernya. Wa auhayna ila ummi Musa, kami kirimkan ilham kepada ibu Musa, an ardi'ihi, susukan dia. Fa in khifti alaihi, kalau engkau takut nanti dia ditangkap Fir'aun, disembelih oleh Fir'aun, fa alqihi fil yammi, hanyutkan dia ke sungai Nil. La takhafi, jangan kau takut, wala tahzani, jangan sedih, inna radduhu ilaiki, nanti kami akan balikkan dia kepada engkau, wa ja'iluhu minal mursalin, dia nanti kami jadikan seorang rasul. Budak kecil tak ada dosa. Apa dosa Nabi Ibrahim, Nabi Musa AS? Tak ada. Nabi Musa, Nabi Isa AS, Nabi Isa AS belum lagi lahir, bundanya Maryam pun disakiti, dizolimi orang. Selepas dia melahirkan, apa kata orang-orang Yahudi? Makana abuki mra'a sau'in, ayahmu bukan orang jahat. Wa makanat ummuki baghiya, ibumu pun juga bukan baghiya. Baghiya, maaf, perempuan yang tak baik. Ayat itu sebenarnya ada terusnya, tapi bila disebutkan tak layak dia dalam Quran. Makana abuki mra'a sau'in, ayahmu bukan orang jahat. Wa makanat ummuki baghiya, ibumu pun bukan perempuan yang baik-baik. Kalau diteruskan, kenapa engkau mengandung anak tiada suami? Tapi ayat itu tidak diteruskan kerana tidak layak. Dia adalah Tanzilal Azizir Rahim, kitab suci dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Ibrahim berhadapan dengan ayah kandung Azar. Wa idh qala Ibrahimu li abi Azar atattakhidhu asnaman aliha, wahai Azar, kenapa engkau menyembah berhala? Berhadapan dengan ayah kandung, berhadapan dengan masyarakat yang menyembah bintang gemintang, namanya Sabiun, berhadapan dengan masyarakat yang menyembah batu-batu, menyembah patung-patung berhala. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam akhirnya mereka bakar, mereka hidupkan api. Selepas itu apa kata Allah Ta'ala? Ya nar, wahai api, kuni, jadilah engkau bardan, sejuk, wasalaman, dan engkau selamat, ala Ibrahim. Nabi Muhammad Sayyidina wa maulana wa syafi'ina, Sayyidina, kita sebut dia Sayyidina karena Nabi sendiri mengatakan ana sayyidu waladi Adam, saya ini adalah Sayyid, maka kita menyebut Sayyidina Muhammad. Dalam mazhab Syafi'i, beradab kepada Nabi, sebelum menyebut nama dia kita sebut Sayyidina Muhammad. Sedangkan cucu dia pun kita katakan Sayyidinal Hasan, Sayyidinal Husain, berdasarkan hadis Innal Hasan wal Husain sayyida syababi ahlil jannah. Hasan dan Husain adalah pemimpin pemuda-pemuda belia di surga. Maka kita menyebut Sayyidinal Hasan, Sayyidinal Husain. Nabi Yahya disebut dalam Al-Quran Sayyidaw wa Hasura,
Kalau Nabi Yahya saja disebut Sayyid, apatah lagi Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah maka dalam sembahyang, di luar sembahyang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dalam mazhab Syafi'i mustahab, dianjurkan, sebab menyebut nama orang kita tak sebut cubalah tadi dia yang berbahagia Datuk Kamil, yang berusaha, ada yang dihormati Tuan Syekh, ada sebutan, ada panggilan. Jangan kita panggil dia seperti kita memanggil manusia biasa, maka kita menyebut dia Sayyidina. Mengapa kita sebut Maulana? Kata Nabi, man kuntu maulahu, siapa yang menjadikan aku sebagai pemimpinnya, fa'aliyun maulahu, maka Sayyidina Ali pun pemimpin dia, maka kita sebut dengan Maulana. Mengapa kita sebut dengan Syafi'ina, pemberi syafaat? Sebab ketika semua tak ada memboleh memberi syafaat, yang diizinkan Allah, man dzalladzi yashfa'u, siapa yang diizinkan Allah membagi syafaat, maka yang membagi syafaat adalah Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh pun begitu level dia yang tinggi, tapi dia tetap hidup dalam keadaan kesusahan. Jadi kalau ada orang mengatakan, saya ni dah sembahyang, saya dah puasa sunat, saya dah iktikaf di masjid, saya dah bertaubat, saya dah bersedekah, kenapa hidup saya susah? Kenapa ada orang yang tak sembahyang, tak puasa, tak ke masjid, tak berzikir, tak bertaubat, minum khamar, guna sabu, pakai dadah, kenapa hidup dia senang? Cuba kita tengok Nabi Muhammad, rumah dia kecil. Cubalah tengok bilik Nabi di Masjid Nabawi, itulah rumah Nabi bersama Sayyidatuna Aisyah. Lalu kemudian tempat tidur dia, pelepah kurma, jaga daripada tidur, berbekas ada di belakang dia. Lalu kemudian Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab membagikan dia tilam. Kata dia, aku tak layak untuk berada di atas ini. Lalu kemudian bagaimana Nabi SAW dalam keadaan susah. Jadi kalau ada orang mengatakan bila ada orang susah, maknanya dia terlaknat. Bila ada orang senang, maknanya dia dapat rahmat. Jadi kalau begitu cara kita berfikir, berarti Abu Jahal, Abu Lahab dapat rahmat lah. Berarti Nabi-Nabi tak dapat rahmat. Maka sesungguhnya rahmat itu adalah ketika hati kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika mulut kita berzikir menyebut Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika apapun yang datang kita rasa dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu ibrah yang pertama tentang hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia hijrah itu sebab kesusahan. Kalau dia tak susah, dia tak akan pindah. Dia tetap berada di kota Makkah Al-Mukarramah, lalu kemudian dia pindah. Ibrah yang kedua adalah bahwa hijrah itu bukan setakat keluar daripada rumah, baca doa musafir, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Bukan begitu. Hijrah itu adalah dia ada strategik. Itu boleh kita ambil pelajaran daripada hijrah. Macam mana Nabi Muhammad SAW hijrah? Ada yang tempat dia nanti transit, dia tidak terus saja berjalan. Sebab dia bila terus berjalan nanti dia ditangkap oleh kafir musyrik. Dia berhenti dulu 3 malam. Dia bertolak dari kota Makkah itu hari Khamis, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, 3 malam. Dia tunggu dulu tenang, tengok dulu 3 malam. Selepas 3 malam baru bertolak. Lalu kemudian ada yang menemani dia. Siapa nanti yang akan mengawani dia selama di Jabal Sur? Selama di Jabal Sur itu ada satu sahabat yang setia. Itulah dia Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Diabadikan cerita ini dalam Al-Quran. Idhuma fil ghari, ketika mereka berdua di dalam gua. Idh yaqulu li sahibihi, ketika dia berkata kepada sahabatnya, la tahzan. La tahzan ni jadi buku ditulis oleh Syekh Dr. Aid Al-Qarni, judulnya La Tahzan dan Biset. Jangan kau sedih, jangan kau takut, jangan kau cemas. Innallaha ma'ana, Allah bersama dengan kita. Tapi bila dia pergi nanti, orang kafir musyrik akan masuk ke dalam bilik dia.
Siapa pula yang menggantikan dia di tempat tidur? Yang menggantikan dia adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali, ayah Sayyidina Ali namanya Abu Talib, ayah Nabi Muhammad namanya Abdullah. Abdul Muttalib dengan Abdullah adik-beradik, yang selalunya masyhurnya ada 5: Abdullah, Abu Talib, Hamzah, Abbas. Abdullah, Abu Talib, Hamzah, Abbas. Hamzah adalah Sayyidus Syuhada. Abbas bersama-sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayah daripada Abdullah bin Abbas. Mereka semuanya 10 adik-beradik lelaki. Bernazarlah Abdullah, bernazarlah Abdul Muttalib, kalau nanti anak saya 10, saya akan sembelih 1. Lalu kemudian ketika dia adakan Qur'ah, maka nama yang keluar itu adalah nama Abdullah, ayah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah maka kata Nabi, dikatakan Nabi itu ana ibnu Dzabihaini, saya ni anak daripada 2 orang yang hampir disembelih. Yang pertama Abdullah, yang kedua adalah Nabi Ismail alaihissalam. Jadi Nabi itu melangkah dari rumah ada strategik. Nah, kita pelajaran daripada hijrah, ibrah hijrah, apa strategik yang sedang kita jalankan untuk menghadapi tahun-tahun hadapan. Ustaz Abdul Samad, apa strategik dakwah Ustaz untuk tahun-tahun hadapan? Saya ke setiap negeri selama setahun hanya sekali saja. Selepas itu saya datang hari Jumat, ini hari pertama, hari Isnin pulang, Selasa, Rabu, Khamis di rumah. Masjid-masjid, padang-padang, kampung-kampung. Selepas itu tidak hanya di masjid, di universiti juga. Kita bicara kepada mahasiswa, kepada penuntut-penuntut, pelajar-pelajar, pondok-pondok. Selepas itu kita juga masuk ke pedalaman. Nanti Jumat hadapan saya akan masuk ke pedalaman-pedalaman, hutan-hutan, sebab banyak lagi kawasan dakwah yang tak ada. Kita buat pondok-pondok. Pondok ini gunanya 3. Yang pertama untuk tahfiz Quran, yang kedua untuk membaca kitab. Baca kitab ini penuntut-penuntut belajar nahwu, belajar sharaf, belajar balaghah, belajar ma'ani, belajar bayan, sebab kitab-kitab ini semua guna bahasa Arab. Yang ketiga adalah bagaimana mereka boleh jauh dari ibu bapa dia, bagaimana dia boleh hidup sendiri, mengatur waktu dia boleh belajar dengan baik, sebab bila dia di rumah nanti dia akan manja, dia nanti akan tonton TV, dia main guna handphone tiap-tiap hari. Maka dia mesti dimasukkan ke dalam pondok-pondok. Ini salah satu contoh strategik dakwah. Begitu juga dengan apa yang kita lakukan. Jadi kalau kita ditanya orang, apa strategik kita menghadapi masa depan? La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah itu selepas kita susun dengan rapi. Kita susun dengan baik. Selepas kita susun, kita berdoa. Selepas berdoa, barulah kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Nabi menyusun strategik hijrah ini memang betul-betul siap, ready untuk pindah dari kota Makkah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Berapa lama dia siapkan? 3 tahun. Sebab 3 tahun sebelum itu sudah datang orang-orang Madinah masa musim haji. Mereka membaiat di bai'an Aqabah. Aqabah tempat melontar jumrah, ula wusta Aqabah. Lalu kemudian Nabi sudah mengirim beberapa utusan yang berdakwah ke kota Madinah. Selepas semuanya ready siap, barulah Nabi melangkahkan kaki, Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwata illa billah. Siapa saja yang berperan dalam hijrah ini, yang paling besar perannya adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Yang tidur di tempat tidur Nabi, Sayyidina Ali. Yang membawa makanan ke atas, Asma binti Abi Bakar. Yang membawa berita yang ada di Makkah, hiruk pikuk ramai, apa yang terjadi siang ini dibawa malam ke atas oleh anak Abu Bakar, namanya Abdullah bin Abi Bakar. Mesti ada yang menjaga di kaki bukit. Dia menengok tiap hari jangan-jangan musuh naik ke atas, namanya Amir bin Fuhairah. Ada satu penunjuk jalan, sebab bila lalu jalan biasa nanti orang akan tangkap. Mesti cari satu jalan khas yang menunjuk jalan ini, namanya
Abdullah bin Uraiqid. Padahal bila kita tengok dalam sirah sejarah Nabi, sebelum itu Nabi juga jalan jauh, lebih jauh daripada Madinah. Tapi tak ada orang sebanyak itu. Cukup Nabi sendiri saja. Yang manusia Nabi sendiri saja. Yang lain itu bukan manusia. Jibril bukan manusia, Burak bukan manusia. Bertiga. Nabi Muhammad SAW, malaikat Jibril dan Burak. Ketiga-tiga makhluk ini berbeza. Dan mereka melakukan perjalanan lebih jauh daripada Madinah. Ceritakan dalam Al-Quran, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kemudian dalam surat An-Najm, laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Tapi tak ada perlu orang banyak. Apa beza hijrah dengan Isra Mi'raj? Isra Mi'raj adalah rihlah ilahiyah, perjalanan ketuhanan. Sedangkan hijrah adalah rihlah insaniyah, perjalanan kemanusiaan. Kita tidak disuruh untuk Isra Mi'raj, kita disuruh untuk hijrah. Tapi banyak umat Islam ini, dia nak hijrah tapi naik ke Sidratul Muntaha. Kita tidak disuruh pergi ke hijrah Sidratul Muntaha. Kita cukup berhijrah dari tak baik kepada yang baik. Hijrah bukan pindah tempat. Hijrah adalah man hajara ma nahallahu anhu. Manil muhajir? Siapa orang yang hijrah itu wahai Rasulullah? Rasulullah SAW menjawab, man hajara ma nahallahu anhu. Orang yang meninggalkan semua yang dilarang Allah SWT. Bila hijrah itu pindah tahun, tentulah kita tiap-tiap tahun hijrah. 1445, 1446, 1447, tahun hadapan 1448. Tapi hijrah adalah pindah dari yang maksiat kepada taat, hijrah daripada khamar kepada taubat, hijrah daripada dosa kepada amal ibadah. Itu barulah dia betul-betul hijrah, dan ada strategi kita untuk melakukan hijrah. Ibrah yang ketiga. Ibrah yang ketiga, kalau kita senang banyak kawan tertawa, tapi kalau kita susah kita ada kawan menangis. Falyadhaku qalilan waliyabku katsiran. Hendaklah mereka banyak menangis dan sikit tertawa. Apa beza orang menang dengan orang kalah? Orang menang banyak kawan, orang susah punya sahabat sejati. Nabi Muhammad SAW punya sahabat sejati. Sebab apa? Sebab masa kita susah itu, bila banyak duit, banyak kawan. Bila banyak utang, kawan lari. Nabi SAW ketika dalam keadaan susah, disitulah nampak sahabat-sahabat yang luar biasa. Jadi ada seorang ayah, dia bagi tahu anaknya, dia potong kambing. Selepas potong kambing dia bersihkan. Selepas bersih dia panggang. Masa dia manggang kambing, anak dia bertanya, untuk apa ni ayah? Nanti malam kita jemput jiran, kawan, sahabat-sahabat. Pergi engkau panggil mereka, panggil jemput, bagi tahu mereka bahwa tolong datang ke rumah kami kebakaran. Dah nampak asap dari jauh. Rupa-rupanya malam datang, yang datang hanya beberapa orang saja. Yang lain mengatakan dia sedang ada aktiviti, yang lain mengatakan dia tak boleh datang, dia tak boleh tinggalkan anak bini dia. Jadi yang datang hanya beberapa orang saja. Anak dia bertanya, kenapa ayah cakap kita tidak jemput mereka makan? Sebab bila jemput makan ramai yang datang. Tapi kalau kita jemput nak padamkan api, sikit yang datang. Mereka inilah yang layak untuk mendapatkan kambing yang kita panggang malam. Tapi ini tak boleh diamalkan. Jangan nanti nak jemput kenduri, datang ke rumah ada kebakaran, kambing terbakar. Sebenarnya dia tidak bohong, dia tidak berdusta. Memang ada kebakaran, memang ada yang terbakar daging kambing. Jadi kalau kita susah, disitulah baru nampak. Makanya bila Allah bagi kelapangan kita, kesenangan kita, rezeki agak dilebihkan sikit, ada kekuasaan dititipkan Allah, maka ingatlah kawan-kawan masa susah dulu. Sebab mereka ini ikhlas menolong kita, mukhlishina lahuddin lillahi ta'ala. Di hijrah itulah nampak
banyak kawan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi manakala hijrah, itu hanya manusia pilihan-pilihan saja. Dan di antara sahabat Nabi itulah dia Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Amir bin Fuhairah, Abdullah bin Abi Bakar radhiyallahu anhuma, Asma binti Abi Bakar yang menikah dengan Zubair ibn al-Awwam, punya anak lelaki bernama Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhum ajma'in. Semoga Allah meridai mereka semua insyaallah, amin ya rabbal alamin. Nah, apa maknanya? Bahwa ibrah yang ketiga adalah ketika Allah Subhanahu wa taala membuat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan susah ini, datang orang-orang yang menolong. Dan sahabat-sahabat ini bukan dari keluarga. Yang menolong datang dari kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Taif lebih dekat. Ini Makkah, ini Taif, lebih kurang 100 km. Taif, tapi Taif tak nak tolong. Taif menolak. Mereka tidak sambut Nabi dengan tala'al badru alaina. Mereka tidak sambut Nabi dengan marhaban ya nurul aini. Mereka sambut Nabi dengan batu, dengan kayu, dengan tulang unta, sampai berdarah kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai datang malaikat penjaga gunung-gunung namanya Malakul Jibal. Apa kata Malakul Jibal? Tunjukkan mana gunung yang besar, akan aku cabut, aku timpakan kepada mereka, mati mereka semua. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ilaika ashku dha'fa quwwati, kepada engkau aku mengadukan kelemahanku, wa qillata hilati, ketidakberdayaanku, wa hawani 'alan nas, aku hina di atas manusia. Allahumma anta rabbul mustad'afin, engkau adalah Rabb, Tuhan orang-orang yang lemah, tolonglah aku ya Allah. Lalu Nabi doakan mereka, Allah asallah an yukhrij min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyrika bika syai'a. Mudah-mudahan keluarlah dari tulang sulbi mereka anak keturunan yang akan mentauhidkan engkau dan tidak mempersekutukan engkau dengan apa-apa. Itulah orang-orang Taif. Hari ini 100% orang Taif ini muslim masuk Islam berkat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi sedang hijrah itu memang betul-betul nampak mana sahabat-sahabat pilihan yang betul-betul kerana Allah Subhanahu wa taala. Makanya hijrah itu kata Sayyidina Ali, al-hijratu tufarriqu bainal haqqi wal batil. Hijrahlah yang membezakan antara orang yang hak dengan orang yang batil. Abu Bakar Siddiq, anak dia bagi Aisyah radhiyallahu anha. Anak perempuan membawa makanan, Asma binti Abu Bakar. Anak lelaki membawa berita, Abdullah bin Abi Bakar. Ayah kandung dia tinggalkan. Ayah Abu Bakar itu tak Islam. Masuk Islamnya 8 tahun selepas itu, masa Fathu Makkah, baru dia bersyahadat. Namanya Abu Quhafah. Abu Quhafah masa itu buta, sudah tua, ditinggalkan oleh Nabi Muhammad bersama Abu Bakar Siddiq. Jadi Abu Bakar Siddiq, la tasubbu ashabi, jangan kamu maki sahabat. Lau anfaqa ahadukum mithla Uhudin zahaban, seandainya ada di antara kamu yang bersedekah emas sebesar bukit Uhud, itu tak sampai setengah tapak tangan Abu Bakar Siddiq. Kenapa? Sebab bila ada orang sekarang banyak bersedekah, kerana Islam memang sudah kuat. Tapi pada masa hijrah, masa lemah, masa susah, Abu Bakar memberikan semuanya. Anak lelaki, anak perempuan, hartanya. Anak perempuan yang membagi makanan itu Asma. Asma itu mengambil kain, memasukkan batu ke dalam kain. Batu dimasukkan ke dalam kain. Semasa ayah Abu Bakar itu bertanya, nama ayahnya Abu Quhafah. Kata Abu Quhafah, habislah emas Abu Bakar itu semua dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Asma, masih ada Datuk, masih ada Datuk, emas itu masih ada lagi. Kata Abu Quhafah, kalau memang ada emas itu mana dia? Lalu kemudian Asma mengambil emas itu, dia masukkan ke dalam kain, lalu dia tunjukkan ke Abu Quhafah. Abu Quhafah pun memegang batu. Abu Quhafah ni buta, dia tak menengok. Dia pegang, oh ya masih ada lagi. Padahal emas itu tak ada, semua sudah dibawa semua untuk
hijrah bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang hari ini memaki-maki Abu Bakar Siddiq, maka Allah melaknatnya. Adakah orang yang memaki Abu Bakar dan Umar? Ya, namanya doa sonamai Quraisy. Doa sonamai. Sonamai dua berhala Quraisy. Mereka melaknat setiap subuh. Allahumma al'an sonamai Quraisy. Ya Allah, laknatlah dua berhala Quraisy. Berhala yang pertama Abu Bakar, berhala yang kedua Umar. Itulah mengapa kita di mimbar-mimbar biasanya ditulis Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Di dinding-dinding ditulis. Coba tengok dinding Masjid Hagia Sophia, masjid yang dirubah dari Konstantinopel menjadi Istanbul, Turki oleh Muhammad Al-Fatih, dituliskan bersabda di atas Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, bahwa keempat ini adalah Khulafa' Ar-Rasyidin. Dan kita pada sembahyang tarawih pula, setiap 4 rakaat kita sebut Al-Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq. Jamaah pun menjawab radhiyallahu anhu. Berpernah lagi bila Ustaz Abdul Somad dijemput, mari kita dengarkan tazkirah oleh Ustaz Abdul Somad. Lalu semua jamaah menyambut radhiyallahu anhu. Sebab apa? Sebab Abu Bakar ini memang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali diridhai Allah. Bukan kerana kita cinta kepada Sayyidina Ali lalu kita olok Abu Bakar dan Umar, Utsman. Bukan kerana kita cinta kepada Abu Bakar, Umar dan Utsman lalu kemudian kita tak sayang kepada Sayyidina Ali. Semua sahabat-sahabat Nabi, makanya kita selepas menyebut nama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, 3, kepada Nabi Muhammad, kepada keluarganya, dan kepada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibrah yang keempat. Ibrah yang keempat yang boleh kita ambil pelajaran adalah bahwa ketika kita sedang berjalan, kita baru tahu sifat orang. Kenal dengan Ustaz Abdul Somad? Kenal. Pernah jumpa? Belum. Belum kenal. Kata Anis Mansur dari Mesir, dia menulis di Ahram. Pernah kenal dengan orang? Pernah. Pernah jumpa? Belum. Berarti belum kenal. Pernah kenal dengan orang? Pernah. Pernah berjalan bersama? Belum. Berarti belum kenal. Pernah kenal dengan orang? Pernah. Pernah serumah dengan dia? Belum. Berarti belum kenal dengan orang. Jadi yang betul-betul kenal dengan kita adalah orang yang pernah berjumpa, yang pernah sama berjalan, yang pernah kita agak serumah dengan dia, tahu sifat asli, barulah kenal. Dan itu dialami oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Abu Bakar Siddiq. Tahu betul macam mana sifat dia. Malam itu mereka naik ke atas pukul 2 malam, sampai di atas Jabal Thur, gelap gelita. Kemudian ketika Nabi Muhammad SAW akan masuk ke dalam lubang batu, Abu Bakar menahan, jangan engkau masuk ya Rasulullah. Mungkin di dalam ada binatang berbisa, mungkin di dalam ada singa, ada harimau yang akan memakan. Kalau aku yang mati ya Rasulullah, hanya aku saja yang mati dan anak istri yang bersedih. Tapi kalau engkau yang meninggal ya Rasulullah, maka semesta alam berduka sebab risalah Islam tak sampai. Maka masuklah Abu Bakar Siddiq ke dalam. Setelah dia tengok, dia bersihkan semua, tak ada apa-apa, barulah dia sila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk. Nyawa dia bagikan, anak dia bagi, anak lelaki dia bagi, anak perempuan dia bagi, harta dia bagi, emas dia bagi, nyawa dia bagi. Itulah makna la yu'minu ahadukum, kamu belum beriman hatta akuna ahabba ilaih, sampai dia mencintai aku, min malihi, daripada hartanya, min nafsihi, daripada dirinya, min auladihi, daripada anak-anaknya, min ahlihi, daripada istrinya. Mereka meninggalkan istrinya, meninggalkan anaknya, meninggalkan hartanya, meninggalkan semua kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ketika itu barulah nampak. Kalau hanya setakat hanya bersahabat di masjid, belum lagi kita mengetahui sifat asli daripada manusia. Ketika Nabi SAW dengan para sahabat bersama Abu Bakar Siddiq, barulah nampak Abu Bakar masuk ke dalam, dan 3 malam mereka berada di dalam. Waktu mereka masuk itu malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. Ahad malam Isnin, barulah mereka pergi menuju Quba.
sebelum sampai ke kota Yathrib yang kemudian berubah nama menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah, kota yang penuh dengan cahaya, munawwarah, terang benderang kerana cahaya nurun nubuwah, cahaya kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai malam Nabi, bila Abu Bakar Siddiq membersihkan lubang batu itu, ternyata dia tengok di dalam itu ada lubang. Lalu dia takut nanti ada sesuatu yang keluar, dia duduk di lubang batu itu. Lalu kemudian kerana letih naik ke atas, Nabi SAW meletakkan tengkuknya ke atas paha kaki Abu Bakar Siddiq. Selepas itu Nabi pun tertidur. Bila Nabi terjaga, sebab ada air yang menetes dari atas, rasa-rasanya tak mungkin embun sebab batu panas. Nabi bertanya, gelap, air apa ini wahai Abu Bakar? Abu Bakar Siddiq mengatakan, ini air mataku ya Rasulullah. Kenapa Nabi menangis? Kerana rupanya dari lubang batu itu ada ular yang menyengat, menggigit kaki dia, maka dia tak tahan. Kakinya boleh dia tahan tak bergerak, tapi air matanya tak boleh dia tahan. Air matanya menetes dan jatuh ke pipi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu maka kita jangan cemburu, jangan kita rasa kenapa dia radhiyallahu an. Jadi kalau ada yang nak dapat radhiyallahu an, cubalah ambil ular, letakkan ke kaki, kalau tahan tak bergerak bolehlah radhiyallahu an. Anak dia bagi, harta dia bagi, emas dia bagi, nyawa dia bagi, disengat ular berbisa pun dia boleh menahan kakinya. Abu Bakar Siddiq. Lalu kemudian mereka pun teruskan perjalanan. Sampai di suatu perjalanan, mereka tengok ada tempat mengembala kambing. Biasanya orang-orang kaya musyrik jahiliyah, dia sediakan tempat pengembala kambing, dia bayar satu pengembala kambing, dia bagi upah. Dan sesiapa saja yang lalu lalang boleh mengambil minum, dan sudah menjadi urf, tradisi kebiasaan mereka. Jadi walaupun orang Arab bakhil, tapi kalau untuk mengambil susu kambing boleh. Bila sampai di situ, Abu Bakar Siddiq minta izin kepada pengembala kambing, boleh kami ambil air ini? Kata pengembala kambing, silalah kalau ada air susu kambing. Sebab sekarang ini sedang musim kemarau, musim panas, tak ada air susu kambing. Kambing-kambing kurus, tak minum. Disitulah nampak mukjizat Nabi Muhammad SAW. Setelah itu dapat air, Abu Bakar Siddiq menyapu bagian bawah. Dia takut ada pasir yang jatuh ke kain Nabi. Dia bersihkan. Selepas dia bersihkan, dia bagi ke Nabi SAW. Nabi meminum. Fasyariban nabiyyu hatta irtawaitu. Nabi meminum air itu hingga hausku hilang. Yang meminum Nabi, tapi yang hausnya hilang Abu Bakar. Rupa-rupanya kalau kita ni dah dekat berkawan, menengok kawan minum, haus kita boleh hilang. Saya belum sampai begitu. Saya menengok pakcik minum, haus saya menjadi-jadi. Itulah makna ukhuwah. La yu'minu ahadukum, kamu belum beriman, hatta yuhibba li akhi, sampai engkau sayang kepada saudaramu ma yuhibbu li nafsih, sayang macam sayang pada diri sendiri. Mengukur iman ni bukan berapa banyak kita puasa sunat. Mengukur iman ni bukan tengok berapa kali kita tahajud. Mengukur iman ni bukan tengok berapa kali kita ke Baitullah. Walaupun semua ibadah ni baik, sembahyang baik, tahajud baik, umrah baik, puasa sunat baik, semua baik. Tapi iman diukur dari rasa. Bagaimana kita boleh merasa? Cuba kita menung. Haji sudah, puasa sunat sudah, sembahyang sudah. Adakah kita rasa sakit menengok anak Palestin disiksa? Adakah kita merasa sakit menengok anak Palestin tak makan? Adakah kita merasa sakit menengok orang Palestina? Kalau ada, berarti kita beriman. Kalau tak ada, kita perlu berdoa kepada Allah. Kita khawatir kita dah mati rasa. Kita belum mati, tapi rasa kita dah mati duluan. Kenapa mati rasa? Sebab mungkin makan syubhat. Kenapa merasa ini boleh mati? Kita kalau terlampau lama duduk, itu kaki kita boleh mati rasa, tak ada rasa lagi, kebas.
Maka begitu juga kalau hati kita yang sudah tak ada rasa lagi. Makanya kata Nabi, la yabitu syab'anan, tidak boleh orang tidur dalam keadaan kenyang. Wajaruhu ila jambihi ja'i'un, jirannya kelaparan. Sehebat apapun tahajud malam, kaki sampai bengkak, sehebat apapun orang membina masjid, tapi kalau jirannya kelaparan, dia tak peduli, laisa bil mu'min, dia bukan orang beriman, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibrah yang keempat adalah dengan hijrah itu nampak betul bagaimana kawan ini merasakan perasaan yang sama dengan kita. Sama-sama susah, sama-sama senang, sama-sama bahagia. Menengok Nabi senang, dia ikut senang. Sekarang banyak manusia ini senang menengok orang susah, susah menengok orang senang. Menengok kawan susah, ikut senang. Menengok orang senang, dia pula susah. Na'udzubillah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang ikut senang menengok kesenangan orang lain. Makanya dalam Islam ni ada namanya tahniah. Dah jadi bahasa Melayu, tahniah. Tahniah anak orang lahir, akikah. Tahniah ada walimah nikah. Tahniah ada rumah baru. Tahniah ada kereta baru. Ikut senang menengok orang lain senang. Tapi ada namanya ta'ziah. Meninggal, sakit, mati, kebakaran, rugi, ikut takziah, ikut merasa susah dengan kesusahan orang lain. Ini yang keempat. Yang kelima, Nabi pun sampai ke Quba. Sampai di Quba hari Isnin. Mudah mengingat sejarah Nabi ini. Lahirnya hari Isnin, hijrahnya hari Isnin, sampainya hari Isnin, meninggal hari Isnin. Itulah mengapa dia puasa hari Isnin. Kenapa kau puasa hari Isnin ya Rasulullah? Zaka yauma wulidtu, hari Isnin saya lahir. Wa yauma bu'ithtu, hari Isnin juga saya dibangkitkan. Wa yauma unzalu alayya, dan wahyu diturunkan kepada saya pun hari Isnin. Nabi SAW bertolak dari kota Makkah itu hari Ahad malam Isnin. Dah masuk Isnin. Sebab Isnin itu bukan terbit matahari. Isnin itu masuknya tenggelam matahari. Kita sekarang ni hari Jumat. Nanti bila tenggelam matahari, maghrib nanti, itu dah masuk Sabtu. Makanya Nabi itu disebut hijrahnya hari Isnin. Kalau ada orang mengatakan belum lagi masuk Isnin, sebab dia pergi itu malam. Dah masuk Isnin, sebab perubahan hari itu dari maghrib. Dari maghrib itu dah berubah hari. Nanti bila azan maghrib, itu sebenarnya kita dah masuk hari Sabtu. Esok harinya, malamnya dulu. Malam Sabtu, baru esok disebut dengan Sabtu. Esok malam tu dah masuk Ahad. Maka menghitung kira akikah pun begitu juga. Bila dia lahir hari ini, itulah hari pertama. Hari ketujuh nanti dia akan yuzbahu anhu yauma sabi'ihi, disembelihkan kambing yang ketujuh. Yuhlaqu, dicukurkan rambutnya. Wa yusamma, dikasih nama yang baik-baik. Ibrah yang kelima adalah Nabi SAW sampai hari Isnin di Quba. Di Quba itu dia 4 malam. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Selama 4 malam di Quba, berdiri satu masjid. Itulah dia Masjid Quba. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh sembahyang di Masjid Quba ini, insyaAllah. Siapa yang datang ke Masjid Quba, solat sunat di Masjid Quba, dia dapat pahala macam umrah. Kenapa Nabi mengatakan dapat pahala macam umrah? Sebab mereka selama 6 tahun tak boleh pergi umrah. Tahun 1, tahun 2, tahun 3, tahun 4, tahun 5, tahun 6, tidak ada boleh pergi ke Makkah. Maka untuk mengobati hati yang rindu, mereka datang ke Quba, sembahyang solat sunat di Quba, dapat pahala macam umrah. Jadi bila kita pergi ke Madinah, jangan lupa singgah ke Quba. Tujuan ke Quba sembahyang sunat. Sebab banyak juga jamaah yang ke Quba bukan sembahyang sunat, nak ambil gambar update status. Dah sampai ke Quba, alhamdulillah, tapi belum sembahyang lagi. Sampai di Quba, salat sunat. Kalau kebetulan pagi, tahiyatul masjid, lepas tu duha. Kalau kebetulan waktu-waktu yang lain, selama bukan waktu larangan, maka tahiyatul masjid tak ada larangan. Bila pun tahiyatul masjid boleh. Idza dakhala ahadukumul masjid, bila masuk masjid, pagi, petang, siang, malam, sembahyang sunat di Masjid Quba. Apa ibrah yang kelima? Bahawa di mana kaki dipijak, di situ masjid dibina. Selama ini kita orang Melayu, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung.
Betul, tak salah. Tapi raja-raja dulu, sultan-sultan dulu, bila dia memijakkan kaki satu kawasan, dia akan bina masjid. Makanya masjid sultan ini, masjid raja ini, masjid tuan ini, masjid syekh ini, sebab mereka membina masjid. Maka bila kita ingin meninggalkan sesuatu, bak kata pepatah orang Melayu, harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan nama. Maksud nama, binalah masjid yang meninggalkan nama. Maka di Mesir ada masjid nama Masjid Amr bin Aus, Masjid Imam Syafi'i, Masjid Bani Umayyah di Dimashq, Suriah. Ini semua. Di Maghribi ada Masjid Hasan Al-Thani. Ini semua masjid ini dibina. Bila kita tak kaya, tak boleh membina semua masjid. Ma la yudraku kullu, la yutraku kullu. Kalau tak boleh bina semua, jangan tinggalkan semua. Mungkin kita ambil satu tiang, satu pintu, satu tingkap, satu dinding, satu seramik, satu lantai, satu karpet. Apa yang boleh kita buat? Maka Masjid Al-Falah Felda Sungai Tiang ini juga boleh kita support untuk pembangunan fasa 1 Masjid Al-Falah yang perlu sebanyak 490.000 ringgit. Tak boleh 490.000, ambil 90.000. Tak boleh 90.000, ambil 9.000. Mana yang boleh kita buat? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ustaz tahu 490.000 dari mana? Ada tulis di sini. 490.000. Semua tinggal. Semua bila kita mati tinggal. Rumah tinggal, kereta tinggal, harta tinggal. Yang kekal abadi, inilah Masjid Al-Falah Felda Sungai Tiang ini. Sebab anak cucu kita di sini akan sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tarawih, witir, tahajud, duha, sembahyang Aidil Fitri, Aidil Adha, istisqa, sembahyang hajat. Semua mengalir sebagai amal jariah. Orang-orang yang sudah mati itu ditanya Allah Ta'ala, hai mayat-mayat, hai jenazah-jenazah, mau kamu bila dibagi hidup lagi? Mereka menjawab, laula akhartani ila ajalin qarib, bagilah saya masa ya Allah kejap. Tak boleh sehari 1 minit pun saya nak hidup lagi, 1 second kalau boleh hidup. Kata Allah Ta'ala, kalau aku bagi hidup kamu nak buat apa? Mereka menjawab, fa'as-saddaqa, kami mau bersedekah, wa akum minas salihin, dan menjadi orang yang soleh. Bila saya sebut sedekah, maka keluar semua box. Cuba bawa ke atas tempat puan-puan. Sengaja dibuat itu mulut dia besar. Maknanya bila siapa yang lupa membawa duit, boleh diisi dengan cincin, gelang, rantai, boleh diisi, nanti dijual, dibinakan untuk masjid pembangunan fasa 1 Masjid Al-Falah Felda Sungai Tiang. Inilah yang akan menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yauma la yanfa'u malun, hari itu tak ada guna harta, wala banun, tak ada guna anak, illa man atallah, kecuali orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang bersih. Mana hati yang bersih? Hatinya bersih, karena hatinya bersih dia memberikan sedekahnya. Orang-orang yang bersedekah itu didoakan oleh malaikat. Apa kata malaikat? Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah bagilah dia ganti. Malaikat yang mendoakan pasti dikabulkan Allah. Hadisnya ada dalam Sahih Al-Bukhari, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah bagilah dia ganti. Orang yang tidak bersedekah, Allah Maha Adil. Yang tak nak bersedekah pun didoakan juga. Allah kirim juga malaikat mendoakan dia. Apa kata malaikat? Allahumma a'ti mumsikan talafa, yang tak nak bersedekah binasakanlah dia. Mudah-mudahan kita selamat daripada binasa. Biasanya binasanya datang dari yang kecil-kecil dulu. Keluar nanti dari masjid, tiba-tiba je selipar hilang, mungkin helmet hilang, lama-lama suami pun boleh hilang juga. Na'udzubillah. Mudah-mudahan selamat semuanya insyaAllah. Saya bukan nak takut-takutkan, saya hanya bacakan hadis dan terjemahnya saja. Hadisnya ada dalam Sahih Al-Bukhari, Sahih Muslim. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah bagilah dia ganti. Allahumma a'ti mumsikan talafa, berikanlah dia kebinasaan. Jadi selama 4 hari tegak satu masjid. Saya pun berharap-harap nanti bila saya balik saya dapat kabar dari pengerusi Masjid Al-Falah Felda Sungai Tiang, Ustaz Abdul Somad, selepas 4 hari Ustaz balik, alhamdulillah terkumpul 490.000 insya-Allah. Amin. Ustaz datang hari Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin, alhamdulillah selesai Ustaz.
Kalaupun belum juga, saya berharap jamaah datang kemari. Walaupun saya bagi tazkirah di Masjid Al-Falah, Felda, Sungai Tiang, tapi sebenarnya semua orang Malaysia yang ada di luar negara pun boleh menonton. Mereka tahu, oh, Ustaz Somad buat sumbangan untuk Masjid Al-Falah, Felda, Sungai Tiang. Mereka boleh transfer, bagi tahu number berapa, mereka akan kirimkan. Yang ada di Europe, yang ada di mana-mana, mereka boleh tolong, kerana nanti mereka akan tonton di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share and comment. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh. Kalau tak boleh bina semua, jangan tinggalkan semua. Apa yang boleh kita buat? Sebab kita ditanya bukan kamu buat satu masjid apa tidak? Tidak. Allah cuma tanya apa yang sudah kamu buat, apa yang sudah kamu tolong. Sahabat Nabi tak semuanya bina masjid. Ada mereka hanya bawa batunya saja, ada mereka hanya buatkan tiang kurmanya saja. Bahkan ada sahabat perempuan, dia hanya buatkan mimbarnya saja. Sebab Nabi bila bagi tazkirah, Nabi tegak, Nabi bersandar di tiang. Datang seorang perempuan, Indi Najjar, saya ada tukang kayu, kalau saya buatkan mimbar boleh tak Rasulullah? Kata Nabi, silalah buat. Itulah dibuatkan mimbar 3 lantai. 1, 2, 3. Nabi naik pada lantai yang ketiga. Nabi bagikan tazkirah mimbar sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang kita ada, apa yang kita punya, kita bagi. Itu yang menolong kita di hadapan Allah. Yatsba'ul mayyita salasun. Yang mengiringi mayat ke liang lahat ni bukan banyak, 3 saja. Yang pertama mal, harta. Yang kedua ahlu, keluarga. Yang ketiga wa amaluhu. Yarji'u usnani. Yang 2 ni balik ke rumah. Yang 2 ni balik ke rumah. Harta, kereta, motosikal, selimut, semua balik ke rumah. Apalagi keluarga, balik. Isteri, anak, menantu, kawan, jiran, sahabat, semua balik. Wa yabqa wahidun. Yang tinggal hanya 1 saja. Wa amalu. Kalau nak kirim Al-Fatihah, kita sebut nama. Ila arwahi abaina wa ummatina wa ajdadina wa jaddatina wa limasyayikhina ila almarhum fulan bin fulan, fulana binti fulana, fulana binti fulan. Tapi kalau sedekah untuk masjid, kita tak perlu sebut. Kita bagi saja. Kita tak perlu sebut. Kita semua yang datang ni, pahala iktikaf kita, pahala sembahyang kita, pahala puasa kita, pahala zikir kita mengalir kepada mereka yang sudah meninggal tanpa kita sebutkan kepada almarhum fulan bin fulan. Kenapa? Karena di antara amal yang mengalir tak putus, kata Nabi dalam Sahih Muslim, shadaqatun jariyah, ilmun yuntafa'u bih, waladun salihun yad'u lah. Ada orang bersedih, saya tak ada anak Ustaz. Tak apa. Saya tak ada ilmu, tak boleh mengajar. Tak apa. Tapi yang 3 ni pasti ada. Shadaqatun jariyah. Ada orang tak ada anak, ada orang tak ada ilmu. Tapi untuk yang ini, shadaqatun jariyah. Tak boleh banyak, sikit. Lebih baik banyak ikhlas daripada sikit tak ikhlas. Betul tak betul? Maka kita tolong Masjid Al-Falah, insya-Allah Allah pun akan menolong kita. Wallahu fi aunil 'abdi. Allah akan menolong seorang hamba madamal 'abdu fi auni akhi, selama hamba itu mahu menolong saudaranya. Tadi saya mula tazkirah ni pukul 3, sekarang dah pukul 4. Di mana-mana Ustaz Abdul Somad bagi tazkirah 1 jam sesuai yang tertulis di tempat botol minum 600 ml. Ini sebetulnya sikit, 300 ni. Di mana-mana 30 60 minit. Selama 60 menit ini saya dibagi tajuk ada ibrah hijrah. Itulah 5 ibrah hijrah. Mudah-mudahan boleh kita amalkan, boleh kita ambil sebagai pelajaran. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kesilapan dan kekhilafan. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih.